Ulendo uno mukhoti mudadzadza ndi anthu kuposa poyamba paja. Tsopano anthu amafuna kudziwa chiona chenicheni pakutchedwa kwa nyumba ija. Kutchulidwa kwa Alice kudazunguza anthu mitu. Ndikakhala ine ndidatulumuka chifukwa pa nthawi yomwe nyumba inkapsa ndinkangoti Alice adali ku mzuzu. Eni nyumba yotchedwa adakhala pa mpando padakhalanso Dorothy ndi Alice. Dorothy adakhala pakati pa awiriwa. Ine ndidakhala pamalo pomwe ndidakhala pa nthawi yoyamba ija. Anawotcha nyumba ndi ndani? Adafunsa mnyamata wina chapatsogolo molimbika. Izo zili pakati izo. Yankho lidachokera kwa munthu wina amene adali kumbuyo kwanga. Izi zidawapatsa anthu mwayi olongolola. Mantha adayamba kundigwira. Ngakhale muno mukhoti Dorothy ndi Alice adatengedwa ngati anthu osalakwa ndi maopa kututumutsidwa ngati ulendo oyamba uja. Muno mokhala mukhoti sindikadagwa chagada ngati pusi. Kudzifunsa kusadapirire ndidangomva khoti lime. Oweruza adakhala pansi nafenso omvera tidatero. Oweruza wachiwiri uja adalongosolera khoti monga momwe mlandu udayendera ulendo oyamba uja. Lero tasonkhana muno pachifukwa choti eni nyumba yotchedwa ija ali ndi dandaulo. Mayi muli ndi ufulu kulongosola zomwe zili kumtima kwanu. Adatero oweruzo wakuyang'ana mayi odandaula. Odandaula adalongosola momwe adanenera poyambirira paja. Kumpando koma mlandu utagamulidwa ndidapeza kuti munthu amene adawotcha nyumba ndi Alice. Namwe anali ndi luso lotigwetsa chagada. Awa ndi mayi achilendo takhala nawo pano. Zogwetsa misonzi. Mayi watawotcha nyumba adabisala. Atabisala mwaphada adathamanga kudzandiuza kuti Dorothy ndi amene wawotcha nyumba. Adatero odandaula popitiriza. Oweruza adamuyang'ana Alice. Adati, mayi Alice, mlandu uli muno ndi oti mudawotcha nyumba. Mukuvomera? Ndakana. Nanga muli ndi mafunso wafunsa eni nyumba? Nanga nthawi yakupsa nyumba ine ndinalipo. Ndimayesa ndabwera mmudzi muno ochokera kunzuzu masiku awiri nyumba itapsa kale. Alice atafunsa mayi odandaula adamuyang'ana Alice. Adati, chani? Koma iwe madziwa kunama eti? Ine kubala elida sindinakule ndiye wayesa kuti sindikudziwa kuti nyumba yanga isanapse munayi mutabwera mmudzi mwathu. Tangoti phe ndikudzidzimutse. Nyumba ija inapsa pa 27 Juni. Inu pa 25 Juni munapita ku Chisombezi Post Office kukalandira ndalama kuchokera ku Nzuzu. Munapitako ndi anyakwa athu kuti awapangeni umboni pa telegalamuyo. Timati telegalafu. Adakuwa mnyamata yemwe poyamba paja adayankha kuti izo zili pakatizo. Muno ndi mukhoti sitimalowerera. Kupunganiza pomwe khoti lili mkati ndi mulandu. Messenjera, tamumangeni ameneyo. Ngati adapapira inki apite akaonese luso lake m'ofisi osati muno. Ena ake ife tikudziwa chomwe mayiyo akufuna kuliuza bwalo. Adakalipa oweruza mulandu wakumuyang'ana mnyamata olowererayo ndi ukali. Mnyamata uja atatengedwa oweruza adamuuza mayi odandaula kuti apitirize kuyankha. Koma mayi odandaula adati adamaliza kuyankha. Ndalama kuchokera kuti? Naye Alice adatero. Mayi Alice, taluzani bwalo zomwe mukudziwa zokhuzana nkupsa kwa nyumba imeneyi. Adatero oweruzayi. Kumpando ndanena kale kuti ine kunalibe. Ndifotokoza chani ngati ndikuti ine kunalibe ndipo sindikudziwa? Adafunsa Alice. Oweruza adamuyang'ana mayi odandaula. Adati, chabwino, mayi odandaula. Nanga muli ndi funso lowafunsa mayi Alice? Zachisoni, zona ndithu. Ine mayi wasindiwafunsa chifukwa ndinaokha kuti pamene mwana wanga ankapsera mnyumba iwo anali ku Nzuzu. Akunena zona, munthu samafunsidwa za chinthu chimene sakuchidziwa. Ndikafunsa sindilaula, mala kundipweteketsa mtima kwa basi. Adatero mayi odandaula. Oweruza adayitanitsa mwaphadala. Kumpando tsiku limeneyo nyumba isanapsa ine ndi Alice timacheza. Nditeyo ndinali chamumtima, si Dorothy we. Zona, anali ndi Dorothy. Timamona phwanyaphwanya ulendo opita kwake mona maso. Atafika anakhala nkhonde mwa gweyo la Darlington. Alice anandifunsa kuti namwali ukongola cho mchinthu wakuti ndinamuwuza kuti ndi bwenzi lake la mwini gowelo. Ndinapalamula. Nthawi yomweyo ndinaona nkhope ya Alice kusintha ngati amafuna kupha munthu. Nkhope yake inayamba kuoneka ngati mbandakucha. Mmene Dorothy ankabwerera kwawo Alice anandiwuza kuti timutsatire. Ine ndinamufunsa Alice kuti chifukwa chani. Sanandiyankhe. Anangogwira mkono wanga kuti ndimutsate. Ndinakana koma namwali ali ndi khama uyu. Anandikakamiza. Ndi Alice ataona kuti Dorothy amathamanga anatenga bokosi la macheso ndipo anatengamo cheso limodzi ndikuotcha nyumba. Ine ndi chani apa? Ineto ndinkangoti ayipitsa pansi walinga mbalume. Koma Alice ataotcha nyumba anandiwuza kuti ndikuwe kuti anthu adziwe kuti waotcha nyumba ndi Dorothy. Dorothy analibe mwayi wopulumukira ku mulandu. Mukandimva zi ndagomera pompo. Adatero mwaphadala movutika. Wakupukuta misonzi kumaso kwake. Oweruza adamuyang'ana Alice. Adati, mayi Alice, tamva tonse zomwe mayi mwaphadala auza khoti. Muli ndi mafunso wafunsa mayi mwaphadala? Sindingafunse funso pa zinthu zimene zinachitika ine palibe.
nawo asungwana ena omwe poyamba paja adayikira umboni kuti Dorothy adawotcha nyumba adayitanidwa. Ulendo unonse adanena kuti Alice ndi amene anawotcha nyumba. Aliyense mwa ife anapasidwa 100 kwacha ndi Alice, adatero mmodzi wa asungwanawa. Pamodzi ndi mwaphadala onse adali asanu, koma mwaphadala yekha adapatsidwa 300 kwacha. Alice adakananso kuwafunsa mafunso atsikanawa. Oweruza adamuyang'ana mwaphadala adati, mayi, mukudziwa kuti pa tsiku loyamba lija muno mukhoti mudagwira baibulo? Kumpando ndinaligwiradi. Nanga mumatimatira phula kumaso. Alice atawotcha nyumba ija adamuwuza mwaphadala kuti akangowulula ndiye kuti iye mwaphadala ndi mtundu wake wonse adzatha kukoledwa ndi madzi anapolo, napolo wachabe. Nthawi inkulu adati Alice atatamidwa ndi ufiti. Mwaphadala adayankha oweruza uja adati, ndimaopa. Ndani? Alice amati ndikawulula ndiona. Nanga muli ndi mawonjezera kapena apadera? Kumpando ine nyumba yanga itapsa ndimadabawona Alice ndi mwaphadala akuyenda limodzi. Maliro titayika Alice anabwera ku nyumba kwanga nandipatsa 150 kwacha. Nthawi yomwe anandiwuza kuti Dorothy ndi mtsikana oyipa. Inepo mva izi ndinalumikiza ndi zimene ndinamva zija zoti Dorothy anamenya mwana wanga kuchitsime. Kunena monyoza Sarana, nditafufuza ndidapeza kuti mwana wanga sanamenyedwe koma kuti mwana wanga Elida ndi amene analavulira Dorothy kumaso. Nkhani ili pano ndi yasanje. Alice anachita chibwenzi ndi Darlington. Alice atakanidwa amafunafuna njira yokhawulitsira Dorothy. Ine ndi banja langa tinangokhala nkhuku zifere. Nanga mutapeza izi bwanji simudabwere msanga kudzatidziwitsa? Kumpando ndimafuna kupeza kayo umboni okwanira. Nawanyakwa wathu aja anayimikidwa. Kumpando mayi Alice asaname kuti nthawi yomwe nyumba inapsa anali kunzuzu. Zimene anena mayi odandaula ndi zovomerezeka ndithu. Pa 25 Juni ndinapita ndi mayi Alice kukachitira umboni ku Chisombezi Post Office. Amati akalandire ndalama. Ndiye nditamva kuti ndikufunidwanso ndi khoti ino ndinapitanso ku positi kuja. Ulendo uno ndimafuna kuti andipatse umboni wa zina zomwe tinachita pa nthawi imene mayi Alice amakatenga ndalama ine ndilipo. Apositi masitala anandipatsa chikalata cha umboni chosonyeza kuti mayi Alice analandira ndalama pa tsikuli. Adatero anyakwawa. Oweruza adatenga chikalatachi chidalembedwa telegraphic money order, ndalama za palamia. Mayi adatero oweruzayo kumuyang'ana Alice. Chikalatachi ndi chomwe mudalandira ndalama, ndipo chikusonyeza kuti inu mudalandira ndalama zochokera ku nzozo. Chalembedwa Alice Ndulu, Liwengwa Village, Post Office Chisombezi. Kodi Alice Ndulu ndi ndani? Ineyo. Kodi Chisombezi Post Office ili ku Nzuzu? Hayi, ili kwathu konkuno kuchira dzulo. Kapena anyakwa wayamba kuzungulira mutu? Hayi. Kapena alipo adakulandirirani inu muli ku Nzuzu? Hayi, ndinakatenga ndekha. Kalatayi kusonyeza kuti ndalama mudalandira pa 25 Juni. Pa 27 Juni nyumba idapsa. Kodi mboni zija zikunama kuti pa nthawi yakupsa nyumba mudali mmudzimu? Ine ndati musakande mmutu. Tatuzani? Inde. Nthawi ndinali mmudzimu, koma nyumba sindinawotche ndine. Mwati mudali mmudzimu. Chabwino. Mungalitimikize khoti kuti simunawotche nyumba? Alice sadayankhe. Tsopano oweruza woyamba pambuyo ponong'onezana ndi mnzake wachiwiri uja adamuyang'ana Alice. Mayi Alice, nanga tikaluza bwalo kuti nyumba munawotcha ndinu tikusinjirirani? Adafunsa oweruza woyambayo. Alice sadayankhebe. Adaweramira pansi ngati namwali. Ndipo patapita nthawi oweruzayo adanong'onezananso ndi oweruza wachiwiri uja. Adatha oweruza woyamba uja adamuyang'ana Alice ndipo adati, mayi Alice Ndulu, khoti lakupezani kuti ndinu mudawotcha nyumba ija. Khoti lapeza kuti mumanyengerera anthu powaponda pa mtima ndi ndalama. Koma kubisala kwanu sikudatheke chifukwa mwavomera nokha ndipo umboni ulipo oti pa nthawi iyi mudali mmudzimu. Mayi ena ake a nyumba tisadawalole kutsekulanso bwalo ife oweruza tidayamba kuifufuza nkhaniyi. Tidapeza kuti inu mumadana ndi mayi uyu alapayo. Ndikunena mayi Dorothy. Akakhaleni nyumba anena kale kuti ndi akadzifere. Tisadagamule mlandu wanu muli ndi dandaulo. Alice sadayankhe ndipo adaonetsa nkhope ya mwano ndi yaukali. Oweruzayo adamuyang'ana Alice kumaso. Adati, mayi Alice, ine muli ndi mawu? Ndilibe mawu. Adatero Alice. Pamene ndinamva izi mtima wanga udazazidwa ndi chisangalalo. Nthawi yomweyo naye Dorothy adatulutsa misonzi. Idali ya chisangalalo.
zidali ngati nthawi Yosefe adawuzidwa kuti adali mfulu tsopano kwa Igupto kuja. Oweruzayo poona kuti Alesi sadayankhe funso lija adamuyang'ana Dolofe ndipo adati, mayi Dolofe, muli ndi mawu? Ayi, mawu anga ndi omwe aja ndinanena kale kuti choona sichikanizidwa. Ndaona kuti aliyense muno aledzera ndi chilungamo. Nthawi ija sindinanene zambiri kapena kufunsa zambiri chifukwa ndidalibe umboni. Zoona, chilungamo ndi chilungamo, sichivunda. Nanga sizi chipitire ku ndende patha chaka ngati. Ayi, ndaona kuti pa mulandu udindo odzipulumutsa ogona kwa amene walowa m'bwalo. Ngati wanena zopanda mchere ndi osizidyeka. Mayi Dolofe Herbert, kuyambira lero ndinu mfulu. Izi zidalonjeza chisangalalo changa chija, nayo misonzi kumaso kwa Dolofe idapanga mitsinje nkupikisana pokugwa pansi. Nkadakonda nkadakhala ndi mwayi wopita pomwe adali kuti ndikamukumbatire. Atamaliza kumuvula unyolo Dolofe, oweruza adaliza kukhosi. Kenaka adamuyang'ana Alesi. Mukhoti mudali chete ngati monga zikhalira pambuyo pa mvula ya mkuntho. Mayi Alesi ndulu, pachifukwa chakuotcha kwanu nyumba yomwe mkati mwake mudapsera mwana ndipo mudazunzisa munthu osalakwa, khoti likukulamulani kuti muyenera kulipira ndalama zokwana 50,000 kwacha. Izi ndizopepesera na mfedwayo. Konjezera apa ukaidi wakalavula gaga wa zaka 15 ukuyembekezerani. Pomwe oweruza yankayankhula nkumayang'ana Alesi, iye adayang'ana kumbali. Kaya kunali kunyasidwa, kaya mwano. Khoti lime. Ndine ndidanena mawu acha mu mtima. Ndimafuna kuti lizipita. Makamaka chisangalalo chimandivutitsa.